Cześć, przyjechałam dzisiaj z ogromną ekipą na Dolny Śląsk na opuszczony kompleks szpitalny, który ma powierzchnię aż 7 hektarów z całego lasku, który ma powierzchnię 28, więc teren jest naprawdę spory. Nikt się do mnie nie przyznaje i poszli sobie za ogrodzenie, no więc trudno. I kompleks ten został wybudowany w 1929 roku. Początkowo służył Wehrmachtowi, ale oczywiście po zakończeniu II wojny światowej przejęli go Sowieci i tak sobie tutaj urzędowali aż do 1993 roku. Generalnie na chwilę obecną, od 2017 roku, obiekt ma właściciela, ale właściwie tak sobie stoi i niszczeje. Także mykam w tym upale zobaczyć, ile z niego zostało. Jest około 30 stopni, mam super buty na taką temperaturę i drogę. Dobra, to lecimy. Ogólnie ruch jak w Rzymie, strasznie dużo ludzi tu dzisiaj jest. Tam pozostałości bramy wjazdowej. No i pięknie, od razu trafiliśmy na kinoteatr. Bartosz, czyż ja Cię mogę prosić o mój telefon? Ponieważ potrzebuję wykonać serię niesamowitych zdjęć. Widziałam jeszcze zdjęcia, kiedy tutaj stały krzesełka. I no trudno, żeby tu jeszcze w sumie były. Od razu mi się przypomina to kino w Prypeci. Wspaniałe miejsce. Znaczy, było. Robione się trzyma, nie rozpada się jeszcze. Bartosz O! Jak mogłeś popisać? Stalkerskie opowieści. Andrzej, Pentagram. O nie, wulgaryzmy. Teraz mi film ocenzuruje. Tak, wszystko trzeba wypiszczeć.
Musimy pamiętać, dokąd już poszliśmy, dokąd jeszcze nie, bo niechcący można pominąć coś ciekawego. No jest splądrowane niestety, no. Tutaj nie wiem, czy wam mówiłam, ale generalnie jest taka smutna historia, że był taki pan, który tego strzegł z pieskami, no właśnie, ale go nie ma. W sumie szkoda, bo też dałoby się dogadać. Nie, ja wam powiem, co to jest. Ja wam powiem, to jest prosektorium i tutaj jeszcze właśnie w filmach sprzed roku można było po prostu ten aparat cały zobaczyć. No i taki jest właśnie efekt tego, że nie ma pana z pieskami. Bo byle kretyn po prostu to wykręcił. O, strasznie to smutne generalnie. Nie wiem, jakoś spróbuję tutaj dobre ujęcie zrobić, ale... Tak, to jest prosektorium, bo poznaję z filmów innych twórców. O, przykre to niesamowicie. Tak, to na 100%. Mam nadzieję, że coś wam będę mogła tu... A tutaj leżały ciała. Tak, ale teraz to kameruję. Dawaj, Maniek, to już się kameruje. Nie no, nie powinno się w takim miejscu takich okrzyków wznosić. Ale niestety strasznie przykre. Kurczę. Kaplica. No chociaż tyle, że ta mozaika się zachowała. Ojej. Co to mogło być? Ale szpitalna. Okej. No to spróbujemy sobie tamtędy wyjść. Dobra, oblecimy. Zobaczymy. No, ma to wszystko swój klimat, ale też wszystko jest podobne, bo wszystko jest opróżnione. Pustoszałe, no. O, to chyba też właśnie zasługuje na foteczkę. Co tutaj mamy? Pokój śmierci. Aha. A no, pokój jak pokój. No. No nie wiem, jakbym tu miała spać, bo nie wiem, auto by się zepsuło, tfu, no to ja. O, ktoś wisi na chacie. Im dalej, tym ciemniej. Ale ogromne te budynki szpitalne, ja pierdzielę. To ten się a możliwe całkiem, że to jest ten, o którym czytałam w internetach. Znaczy ja bym przeszła tam do końca. Najdłuższy budynek podobno całego kompleksu ma 250 metrów długości. To jest całkiem możliwe. Więc realnie... Zdecydowanie. Znaczy w sumie chodząc tu nabraliśmy pewności, że to będzie ten największy obiekt w kompleksie, ten 250-metrowy. To co, to tu czy tu? To nie chcesz tam zobaczyć jeszcze? No ale to idziemy tędy? Tak, ja bardzo. Poszedł mi są. Jakieś źródło światła. O, okienko. No wygląda to tu niesamowicie.
O! Teraz są Lumeny, będzie film. Każdy będzie mógł zobaczyć sobie. Tu nic nie ma. No. Była taka scena w Grave Encounters. Asia idzie. O, właśnie. Jak się wreszcie nauczę. To nie my robimy ten szum. To my robimy ten szum. Nie, bo ja jeszcze słyszę bzz. Może być woda. Kto by tu puszczał wodę? Ach. Okej. No tak, więc Za co jakieś stoły? Interesuje cię to, Asia? mam cię. Och, O, patrz, masz też puls. no tak. Właśnie Bartek pytał przed chwilą, jak to miejsce zakończyło swoją działalność. Generalnie zakończyło w 1993, kiedy Rosjanie opuścili ten obiekt. I od tamtej pory niszczeje. Czyli 26 lat. Moment, nie chcę wejść w kadr. No. Nawet jak będziesz, to nikt nie zdaje. Okej. Wow. No. Nie udało drugi raz. Co i tam? Sama nie wiem, czy jakbym miała porównać do Silent Hilla, to czy bardziej by był Alchemilla czy Brookhaven. Nie. Pociągnął. Tutaj jeszcze winda do włożenia jedzonka, ale no... już nic nie przyjedzie dobrego. No co tu by pasowało? Jadalnia. Czerwona BMA i już różne teorie spiskowe. Snujemy. Ta ciemna strefa tutaj, nie? Wow. Ja tu zaczynam zajmować. Tak, kozetka, tutaj jest centrum botaniczne generalnie. No pięknie, pięknie, pięknie. A tutaj też w ogóle Cały ten pałac praktycznie był porośnięty. Poszedłeś... wygląda jak z bajki, tylko z takiej dziwnej. Takiej Alicja w krainie czarów. Tak, albo Asia w krainie Urbexu. Cudo, naprawdę. Strasznie mi się podoba. A tu? Idziemy dalej? Ciekawe, co tu mogło być. To już... A no...
moment, już nie no, teatr. W kinie byliśmy. Tu jest ewidentnie sala teatralna, oczywiście parkietu już dawno nie ma. No nie wiem, czy bym chciała na takiej scenie wystąpić. Tam coś ciekawego? Nic, schody do góry kolejne. Aha. To najwyżej za chwilę wejdziemy. Ciekawe, cóż to za samochody tutaj tak podjeżdżają. Normalnie jakby to była posesja w użyciu. Mam nadzieję, że faktycznie nikt tutaj, nie wiem, mety nie gotuje, ale to by chyba było jakoś czuć w końcu śmierć. Tak. Wydaje mi się, że to jest zbyt często odwiedzane, żeby coś... Tak, tak. Żeby to była bezpieczna kryjówka. A czy my przypadkiem się nie skrzyżowaliśmy właśnie z tym... To jest ten pierwotny budynek, tylko Pierwsze piętro, no. O. A ja się muszę usprawiedliwić, bo powiedziałam do kamery, że jakby gotowali metę, to by śmierdziało. I to tak teraz głupio brzmi, ale wiem, że by śmierdziało, Bo patrzyłaś na Waltera White'a. bo patrzyłam na Breaking Bad, tak. Nie no, skończyłam... Nie, tym gzymsikiem nie pójdę. Skończyłam inżynierię chemiczną i stąd wiem. I umiem robić różne ciekawe substancje chemiczne, Tylko się nimi nie dzielisz. ale się nimi nie dzielę. To znaczy głównie umiem robić biogaz, w sensie biometan. I bardzo chętnie bym się nim podzieliła. Ładnie. Pięknie. A tu nawet utrzymał się taki zapach, nie? Taki typowy szpitalny. Wcześniej już tam było też. No, ciekawe, czy to duchy, czy rzeczywiście to jest ciekawe. Tak. No niesamowite, nie? Jak takie miejsca się uchowały. O, to jest to. To jest co? To o la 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 la. Wow. Kurczę. Ale muszę oszczędzać baterię na basen. Coś, co wygląda jak blok operacyjny. Sale operacyjne. Całkiem możliwe. Czy to jest krew? Nie, to raczej ketchup podejrzewam. Musiałabyś się bardzo postarać, żeby gdzieś te rejony... Maznąć. No. Chociaż... No nie no, to by musiało być w miarę świeże, bo taka krew to brązowieje po czasie. Nie wiem, no... Gdybym miała wodę utlenioną, to bym sprawdziła. Ale nie mam wody utlenionej, więc nie sprawdzę. No to jest paranoja właśnie, wrażenie tego labiryntu. Ty, całkiem dobra, to jest... Aschenbecher. papierośnica, nie? Ja Aschenbecher. To jest Luxtera, ale z tego w pedagogowskich knajpach były ten. Właśnie Aschenbecher. Były. No to chociaż szyby takie, nie? No, Coś Luxtera. ma do góry, nie? No świetnie, Luxtera. Lepszy rysunek tego kolegi, już go widziałam z daleka, się zastanawiałam, kogo on ma nabrać. O. Tak, Widzieliście tą drabinę? drabinę. Prowizoryczną, no ale nie jest. A to nie jest w ogóle jakaś O, na pewno, tylko oczywiście, że jest urwany ma ten, urwana maszyna ta oświetleniowa. Co, nie dotrwam dzisiaj do tego basenu, tej pięknej mozaiki z delfinkami, chyba że już też ją ukradli. Wszystko ukradną. Lepiej uciekać niż tu wchodzić. Tu już pod dach,
Co ty pies w ogóle ten? Bo napisane, lepiej mi się bardziej wchodzić. O nie. Chyba miała na myśli te papieżaki tutaj są. Przyjdę po ciebie w nocy. Chyba przyjdę, jak już chcesz kogoś ostrzegać. Hello. Monstrualny budynek po prostu jest tak przytłaczający. Odwróć się albo lepiej nie. Aha! Tak, tu jeszcze wyjście. Dobra, te schody mijaliśmy. Tak. Ej. Dobra! Oh my god, trafiłam do piekła. Żadnego nie ma, no. Proszę. Ja. Cóż to takiego? Mam jakaś ekipa. Ogólnie mówiłam, tu spory ruch jest. Co to takiego? By. Nic takiego. Dobra. Ginamy dalej. Pajęczyny, muchy. O, tu ktoś nawet zamurował wejście, a potem jeszcze ktoś mi szyję wybił. Idź, robaczku. I trochę zapach, choćby w hali maszyny wyciągowej, ale wiadomo, że to nie jest maszyna wyciągowa. Co to jest? Co to za miejsce? No nie, to znowu nie jest basen. Basen będzie nasz. Tak. To jest wejście, które widzieliśmy idąc z drugiej strony. Demet, to znowu nie jest basen. Słyszeliście, jak coś się tam tłukło w środku? I cały czas tłukło. Ale to tak tłukło. Tłukło, tak. Tak, To jest chyba tego samego autora, co w Kozłowie robił te grafy. tak, znaczy nie podajemy lokalizacji, więc teraz nie powiemy, co było w Kozłowie. I w którym Kozłowie, bo nie jednemu psu burek. Lerny świat. Jak mi nie wystarczy baterii na basen, w ogóle basen to jest motyw przewodni dzisiaj. Halo, halo. Dzień dobry. Dzień dobry. O, No tak mało czym nauczy mnie. Ja muszę skamerować ten basen. Tak, a jest totalnie po prostu gorąco. Patrzę pod nogi, że nawet nie zakładam tej kamery na głowę, bo moja głowa ma temperaturę. Tu są owady. Nie szkodzi. Hurra! Zwycięstwo! Jestem na basenie. Ach, proszę mi tu nie przeklinać. Dobra. Och, jak tu przyjemnie. No i co? No i pstro. Hurra! Dotarłam na basen. Są te graffiti.
opuszczonym kompleksie szpitalnym. Na koniec, bo jak kończyłam akurat eksplorację, to padła mi kamera i to jest w ogóle dogrywane telefonem. Przepraszam. Na koniec moje wspaniałe delfinki, moja cudowna mozaika. Ktoś ją zbezcześcił jakimś durnym graffiti i najchętniej bym przyszła i to w ogóle umyła. Straszne, jak tak można. Dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie śledzili mnie na Facebooku, bo napiszę też na pewno relacje z tego miejsca, bo strasznie lubię pisać. Na Instagramie, no i oczywiście zapraszam do subskrypcji. Pamiętajcie o dzwoneczku, bo algorytmy YouTube'a i w ogóle. Dobra, dzięki, cześć!